Keubeurhasilan aneuëk-aneuëk droeneuh nyoe bandum kareuna doá gurée. Halo? Deungoe keunoe lôn nak peugah. Meunyoe droeneuh beungéh neuh keu gurée aneuëk, aneuëk nyoe gagal dalam meunuju keusuksesan, Teungku. Gagal aneuëk-aneuëk droen meunuju keusuksesan apabila weueh até gurée. Uroe nyoe kon carông geutanyoe beurhasil, tapi kareuna ijazah guru-guru kita. Bék peugah droe hai uroe nyoe. Lôn, watée lôn beuet i dayah Lhok Nibong, lôn kon ureuëng carông lôn peugah bak droeneuh. Ureuëng bangai. Lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi ulôn tuan bék ulang-ulang kitab." 3 thon nak wat, 8 thon lôn beuet hana ulang-ulang kitab. Nyang na meuteumé ulang kitab tujoh goe sagai. Laén hana. Bangai tapi hana batat. Na ngon lôn sidroe seb carông. Seb carông jiék ateueh balée peukaru gurée. Teungku han geujeuet duek ateueh balée gara-gara jih. Yo geuh. Watée ka ék teungku nyan, ipeukaru teungku, ubena teungku han geuteuék ateueh balée kareuna jih carông. Ketika kami pulang ke kampung, Teungku, bersama-sama untuk berkarir. Meu'ah-meu'ah lôn peugah bak droeneuh, ngon lôn nyoe hana posisi hinoe gampông. Tapi lôn adak meunoe-meunoe na posisi uroe nyoe. Posisi pat, Teungku, adak meunoe-meunoe geubri lé Allah 2010 lôn nyoe peugawai neugri. Kon wak peugah embong, kon wak peugah bak droe lôn peugawai neugri, tapi ngon doá gurée. Ngon restu gurée dan ngon ijazah poma ngon ayah. Aléh nyan lom, peue posisi droeneuh uroe nyoe, rata lungkiek ilôn jeuet lôn jak ceuramah. Ubena rata teumpat lôn jiundang lé ureuëng. Pakon? Kareuna doá gurée. Bék cuba-cuba geutanyoe tamupake ngon gurée aneuëk teuh. Meunyoe ka tajok beuet aneuëk teuh keunoe tacabot, lakée idin bak gurée, bék weueh até gurée aneuëk. Kadang-kadang geutanyoe lheueh tacok aneuëk tapinah bak balée laén, hana talakée idin. Kôm han salam tan, taba bak dayah rayeuk, hana talakée idin bak gurée nyang ka geupeubeuet aneuëk geutanyoe. Teungku-teungku sekalian, aneuëk geutanyoe akan gagal buat masa akan datang. Neumeujroh-jroh ngon gurée aneuëk neuh bék neupake. Apapun ceurita aléh ba ta sa ipeubeuet lé gurée nyan, nyan kheueh nyan aneuëk droeneuh beurhasil uroe nyoe. Jeuet keu toke sabé uroe nyoe kadang, jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiet lam nanggroe, tok gara-gara lé geutanyoe mungken tamusuhi aneuëk gurée geutanyoe, gurée aneuëk geutanyoe. Bék neupeubeungéh-beungéh keu gurée aneuëk neuh. Meunyoe peureulée beurhasil. Jameun watée tapuwoe laporan, geupoh lôn i teungku, pat geupoh hinoe bak punggong, ngon peue geupoh, ngon puréh, geucok awé sigoe teuk geupeuduek. Nyan na teuingat neuh. Watée manyak-manyak droeneuh, geupoh ngon puréh, geucok awé geubalah sigoe teuk, han tamong. Meunyoe keunong awé gurée, nyan han jipajoh lé apui neuraka, nyan ban cara geucako geutanyoe. Lôn nak tanyong lom bak droeneuh, soe nyang klok jahé neuh? Soe nyang klok bangai? Gurée. Neuk, teungku-teungku sekalian, bangke nyang paleng khieng peue bangke? Peue bangke? Bangke nyang paleng khieng peue bangke mi? Bangke manusia nyang tateupeue kon, kon teungku. Bangke manusia hana that khieng, na nyang paleng khieng bangke lom saboh bangke. Dan teupeue bangke jahé. Bangke jahé nyan cukôp brat khieng. Soe nyang klok bangke nyan? Gurée. Meunoe neuk cara tamong lam syeuruga, meunoe ka rukuk, meunoe ka sujud. Geuklok bangke jahé lé gurée, aléh, ba, ta, sa, geuklok lé gurée bangke jahé nyan. Akhirnya aneuëk geutanyoe carông jeuet ibaca Quran, tapi keunong laporan ipuwoe lé aneuëk, "Ayah, oh, Teungku beungéh keu lôn, yah. Teungku geupoh lôn." Tabeudôh lé geutanyoe tajak bak gurée, tameuadili dan tapeugét laporan keudeh bak polisi. Sabab ka ipeuluka aneuëk geutanyoe lé gurée. Na taingat aléh ba ta sa jipeubeuet aneuëk geutanyoe lé gurée, jipeurunoe tajwid hana taingat, nyang tateupeue geucutit lé gurée. Maka gadôh keubeurkahan, tapeuweueh até gurée keugagalan anak-anak kita yang mereka dapatkan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang peureulée lôn nak peugah malam nyoe, aneuëk droeneuh uroe nyoe malam nyoe na icok juara. Nah, nyan soe didik juara nyan na seunang watée tacok? Seunang, pakon? Karena gurée nyang didik geutanyoe. Karena gurée nyang arah geutanyoe, maka geutanyoe uroe nyoe bahagia. Taturi Allah, taturi ureuëng syiek tok karena gurée. Meunyoe kon karena gurée, geutanyoe han taturi Allah, han taturi ureuëng syiek. Maka ureuëng han seulamat iman apabila weueh até gurée. Ureuëng han bahagia di donya dan di akhirat apabila weueh até gurée, jamaah nyang dirahmati Allah. Droeneuh bapak-bapak sekalian, nyang peuseulamat droeneuh daripada apui neuraka nyang kheueh gurée aneuëk neuh. I geutanyoe han tateumé seumeubeuet aneuëk. Ilôn na aneuëk limong boh i rumoh. Watée lôn nak peubeuet aneuëk, phon-phon saba. Ban taduek, duek neuk. Aléh, kheun. Ba, kheun ba. Ta, sa. Ulang. Aléh. Ba. Ta. Ci kheun beugöt. Nyang ka ibadah seupanding teubiet. Aléh kheun. Aléh. Ba, kheun ba. Mata ada di pi. Ba ka kheun. Nyang ka ibadah um laju. Nun. Nun. Nun ka kheun. Nun, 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 nun. Peuduek keunan nyang ka aju ju. Dia namanya. Ka tôp keudeh, ka ya tôp. Hana mangat tadidik aneuëk miet. Nyan aneuëk miet 60 droe, 100 droe teubalek. Nyan akai kon 100 macam, 200 macam. Kon 100 macam akai aneuëk miet, nyan teungoh ibeuet kan? Ikheun deungoe ni. Ikheun lé sidroe namanya, "Teungku, teungku." "Oh, sakét iék aku." "Oh, jak treun ju keudeh." Jak treun, jak toh iék. Kon iék itu, icok ju batée manoe ju, crom, crom, i manoe. Ban jiék watée, "Teungku, ilôn ka bulut." Ka woe lé keudeh, ka jak woe. Nyan malam phon. Malam singoh jak lom. Troh teubalée, "Teungku, keu ék ku." Ingat gata beukleueng teungku. Ka toh ju inan. Itu lu itoh ju. Itoh ék ngieng ka pap ku ka itoh ék nyoe nyan. Han beungéh geuteungku, geukheun jak woe meunong-meunong, geukheun ék geujak mi. Alah, ma eu. Geukheun ék aneuëk geutanyoe geujak u mi, geujak boh ék aneuëk geutanyoe. Alèh nyan malam singoh ijak lom, ijak teulat, hana ijak awai, icok buréh jungké punggong ngon. Iduek rayeuk plup, plup, tiga gam jungké lé teungku, plup lé teungku, pang buta nyoe iyok mah. Hana beungéh geuchik teungku. Icok lé, priek lé Quran, "Bék aneuëk meutuwah, bék aneuëk meutuwah." 100 droe geusaba lé teungku, tanyoe saboh sigoe lakée sunyok lam mon teungku. Lôn seundiri han ék lôn didik aneuëk lôn ngon peubuet alèh ba nyan teungku. Han ék lôn didik aneuëk miet ngon peubuet Quran nyan, lôn payah jok bak gob. Peurumoh gob rata lôn kiek tajak seumeubeuet. Aneuëk gob rata lôn kiek tajak seumeubeuet. Aneuëk droe that teumé seumeubeuet teungku. Sabab meunyoe ngon yah jih siat jipo ulée. Ya. Nyang keujeuet maknai guru itu segala-galanya bagi kita. Sayangi mereka. Watée meurumpok aneuëk droeneuh teungku, watée meurumpok ngon gurée aneuëk neuh, bék yeuek bék weueh neuh watée neubloe eungkot, teungoh geubeulanja, nyoe pat lôn bayeue teungku. Geupuwoe seunang até geuh. Nyang lôn peugah bak droeneuh sebagai seumangat udeb beuh. Contoh bagi ulôn tuan dan beujeuet seumangat keu droeneuh cara didik aneuëk. Hana susah didik aneuëk. Meunyoe seunang até gurée, aneuëk nyoe sukses. Hana peureulée aneuëk carông uroe nyoe. Nyang ka cok juara nyan, insya Allah aneuëk nyoe beujroh. Meunyoe yah gét, juara nyan beurtahan. Meunyoe yah lagée burông geutok-tok akai, meunyoe yah hana gét akai, juara-juara payah pupo lam pageue wah droeneuh. Kon ngon juara aneuëk nyoe sukses, kon deungon cerdas aneuëk nyoe sukses, tapi juara nyan sebagai seumangat mereka belajar teungku. Tapi deungon doa guru, deungon ridha guru. Watée tawoe sigoe-goe geutanyoe ka rayeuk tangieng gurée tamumat jaroe, na péng teubak jaroe, nyoe gurée. Seunang até gurée keubahgiaan nyang geutanyoe dapatkan. Nyang peureulée lôn nak peugah, patuh aneuëk geutanyoe kareuna sayang teuh keu gurée aneuëk. Bék neupake-pake ngon gurée aneuëk. Beukareuna Allah lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe neupake ngon gurée aneuëk, gurée nyoe nyang peuseulamat droeneuh bak apui neuraka. Weueh that peujuangan gurée lôn peugah. Hana geulakée pamrih péng bak geutanyoe. Kadang-kadang watée geupeugah pengumuman, pengumuman ka peugah bak ayah keu singoh, nyoe péng minyeuk ka keunong lom 10.000 sibuleuen. Tawoe aneuk jak peugah bak geutanyoe, "Ayah, pu," geupeugah nyoe ka keunong péng minyeuk lom, péng lampu. I teungku nyan péng lampu, péng lampu, péng lampu sabe. Ho geuba péng lampu, tiep buleuen jak peugah péng lampu, ka meuthon-thon ka. Thon nyang ka u likot kujok 10.000, han sép. Thon nyang ka u likot 10.000 kujok. Geukheun, "Bék kajak lé keudeh uroe, bék kajak lé keudeh malam, kajak beuet uroe keudeh." Man meunyoe uroe peugah, uroe hana lampu, malam na lampu. Nyan ban kriet ureuëng. Até tangieng keuduek ngon mon bo lhok keuduek gobnyan. Kriet maté. Han geubijak lé beuet malam sabab na lampu. Meunyoe uroe hana lampu, hana payah-payah péng lampu. Kok brat kriet ureuëng kok. Kok brat kriet. Nyan meunyoe lewat céléng lam meuseujid, "La ya Rabbi, subhanallah," geukik. Subhanallah, tapike meuzikir, subhanallah, lewat céléng. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat céléng, alhamdulillah, alhamdulillah. Keupeue neugeuk alhamdulillah? Céléng ka lewat. Kriet maté. Nyan meunyoe jak bak Pamedan, habéh péng hana tathèe. Teuingat lôn, lôn jak tamong Pasir Putih lé Amaeng ngon aneuk miet, ngon aneuk miet. Nyan u Pasir Putih tajak, péng tamong 20.000, na péng meutuwah nyan taseudia. Nyan lewat bak meuseujid, hana péng bijah. Lewat awak theun péng bak meuseujid, hana péng bijah. Kriet han jeuet taingat, eu ma eu, tulo kriet. Maka ngon gurée aneuk beugét akan berhasil. Kon mangat didik aneuk, teungku-teungku sekalian. Kon mangat tarawat aneuk, gurée-gurée aneuk beugét beuneusayang. Pangkai tamong droe lam syeuruga, Bapak sekalian, karena restu dan doa guru anak-anak kita. Ka saboh. Nyang keuselanjutnya poh padum ka? Poh 11. Nyoe lagak aju-aju, neungieng keuh. Asai ék neuduek, ék kupeugah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, peuet boh hikmah geupeulahé Nabi Muhammad. Yang pertama, Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil ala. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lat batat. Ka kheun lat batat, kayée batée, ulat pacat, cangguek purée, beureujuek cong-cong, beureujuek balée, kah-kah. Mai teuok keu aneuk. Jadi, sebagai rahmatan lil alamin, lôn nak kisah biôk dalam kitab Barzanji sigohlom lahé Nabi Muhammad. Neutem deungoe? 9 buleuen Aminah geukandong, sikureueng droe treun Rasul Ambia. Lôn ba lam nazam, saboh-saboh tasurah. Buleuen nyang keuphon treun Nabi Adam, neujak bri khabar ka ubak bunda, wahé Aminah. Geunaséh Allah asal jeuet alam bak aneuk gata. Geupeugah Abdullah, "Abdullah, asal jeuet alam bak aneuk geutanyoe." Alhamdulillah. Buleuen keudua treun Nabi Idris, nabi nyang halim deungon Rabbana, wahé Aminah, nyang gata kandong ureuëng teurimong wahyu Al-Qur'an. Geupeugah Abdullah, ureuëng teurimong wahyu Al-Qur'an, itanyoe kon, wahé Maimunah, nyang gata kandong ureuëng peurunoe ék peuet ngon ék nam. Wak peurunoe ôn trok urée. Hai, Aminah hana ngidam, hana hawa sapeue. Geutanyoe asai ka hamil macam that hawa. Buleuen phon hawa teuh bang, hawa keu boh keurundong. Poh 3 malam boh keurundong hawa. Musém boh keurundong bitan, nyang na boh keurundong teutangga dua boh. Bak ubé nan, ubé tameh nyoe, kon ubé tameh raya nyan, ubé tameh likot. Ubé noe bak keurundong. Cabeueng keurundong ubé noe, awak ék ubé noe. Ék teuh malam nyan ucong bak cabeueng keurundong, bang geuék ucong bak keurundong, geucok boh keurundong, bang geugibloh cabeueng sigoe ngon boh keurundong rhot geuh. Peunab uyueb geuh. Watée geujak tiek teumangat geuh, watée geuwoe meunoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Putak, boh keurundong?" "Ah, boh keurundong." "Boh keurundong?" "Hai boh keurundong, boh keurundong ilong ka rhot keu meusawa bunoe." "Boh keurundong gak nyam sawa." Pakon bak geupike keu aneuk geuh. Alèh nyan singoh hawa lom, hawa ku bang. Peue hawa? Hawa ku. Neupeudeb Honda bang, lam rumoh ku nak com keuneupot. Duek bak keuneupot geucom keuneupot, pom, pom, pom. That mangat bèe asap. Aneuk lakèe asap lam pruet, angkanya keujeuet hai jak asap lam ulèe. Alèh nyan malam, alèh nyan keu singoh lakèe lom beuleueng keu lhèe bang. Hawa ku, nyoe lakèe sinyak, ben beuturot bèk lilèh babah. Hawa ku. Udah hawa ka peugah laju. Hawa ku bang. Am nyoe kupeugah beungèh nyoe, han beungèh sabab sinyak lakèe. Ka beudalèh keu sinyak, hawa ku bang. Ka peugah laju peue hawa, han kucit peugah beungèh droeneuh. Hawa ku. Ka peugah laju. Hawa ku bang hai. Peue hawa ku. Hawa ku nak meurumpok ngon cewek awai. Nyan bèk deungoe gurèe meuramah nyoe. Angkon-angkon. Cewek awai meurumpok. Ha, tatôp laju keudeh. Peunutôp buleuen thon Maryam Asiah di malam suboh tanggal 12 geusambot laju akan Muhammad geumbira nanggroe bansigom donya. Peue su? Su babah lôn. Ka nga? Meusu tamèh Ka'bah, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin." Tamèh nyang keudua, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Tamèh nyang keulhèe, meusu, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil." Tamèh nyang keupeuet, "Innal batila kana zahuqa." Maka watèe tapayon aneuk kan, watèe tapayon aneuk peue takheun, "Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina." Deungon. Nyan hai beudah ayah 2022, nèk 2022. Geucok cucoe culok layôn. Culok layôn. Nèk agam blah noe, nèk inong blah noe. Nan teupeu kheun. Dokoda idi meurapati ka patah tuot. Ho geuba? Geupeudieng bak Ahmad Jali. Ahmad Jali pih patah tuot. Ban geubleuet aneuk miet kayém langue lam kulam nyan. Udah. Ibeudoh yah. Ikheun lé mai peuet ploh peuet droe lam upak ih. Hanjeuet ibeudoh lom mantong darah batèe. Lah lôn agam, dak meujinong inong biet-biet darah batèe droe-droe ku. Ibeudoh yah ikheun bak ma, ikheun bak ayah lé mai. Hai, ayah. Na yôn sinyak siat. Neumeuratéb, neumeuseulaweuet, hantom meurumpok ngon Nabi. Oh ayah, doh panyang. Noe panyang oh ayah. Mata balek-balek. Gitar saboh. Ayah stebo, stebo, stebo. Dan teupeu stebo. Stebo, step, bahasa Indonesia. Bahasa Inggris step. Bahasa Indonesia panas. Bahasa Aceh sawan. Bo nan teupeu. Lam kamus lôn peugöt bui, ayah sawan bui. Icok gitar nan teupeu ikheun. Isawak gitar inoe mata balek-balek. Baru lheueh keunong cimeng. Aku di sini, kau ada di sana. Warong samudra dirong membentangi kita. Ban jibleuet lé ayah ka ucong bak. Bak peue nyan? Meuhai nyak keunoe ka treun, ka pungo droeneuh. Ibeudoh mai. Saboh hanjeuet tarab, geusé. Igeusé teuk bak binéh tuan, meulintèe. Ijak meulintèe bak binéh tuan idong teuk nyoe ka imubuet mai. Leumbot ijak mai. Nan teupeu ikheun? Nan teupeu? Nan teupeu. Deungoe teuk. Aku masih seperti yang dulu. Ibleuet dan manyak, bukan peugah maro. Menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak pernah luntur. Hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Ipetik gitar, treng, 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 treng. Malam ini, jaroe meulintèe ateueh ureueng tuan. Tak ingin aku sendiri. Ban jih ka papu ma tuan droe lagèe. Ku cari damai bersama bayanganmu. Meulenè beudôh u likot na. Pelukan mesra, lé pajan hom. Yang masih kurasakan, kau kasih, kau sayang. Hana geuthèe jaroe tuan ateueh ureueng meulintèe, aku masih. Aneuk miet iplueng kaba pungo bandum. Pakon? Kareuna geutanyoe hana udép toe ngon Rasulullah. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, peuet boh hikmah geupeulahé Nabi Muhammad. Yang pertama, Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin. Kemudian malam nyoe saboh sagai lôn surah, lhèe boh teuk tatinggai Maulid ukeue, meunyo na geuundang peugah lom. Nyang hana geuundang hana peugah lé, hai hana geuundang peugah man. Malam nyoe lôn nak peugah dua boh poin. Nyoe poin nyoe neupuwoe rumoh, neumeuamai. Nabi Muhammad geumeuudép geupeujuangkan agama Allah dalam jangka 23 thôn, kon geumeuudép ngon geuzalimi gob. Berhasil perjuangan Nabi Muhammad bukan mendalimi, tetapi mengayomi. Kemudian yang kedua, Nabi Muhammad hana geuudép meukeulompok. Ka, taploh saboh-saboh. Nyang peurtama, lé geutanyoe lam udép nyoe bèk tazalimi ureueng syik teuh. Apapun cerita ureueng syik geutanyoe segala-galanya bagi geutanyoe. Keubahgiaan geutanyoe kareuna doa ureueng syik. Ridallahu fi ridal walidain. Rida Allah na bak rida ureueng syik. Murka Allah na bak murka ureueng syik. 12 boh aneuk ban 12 boh ék geudidik. Ngon dua droe gobnyan. 12 droe geutanyoe kadang-kadang jeuet keu weueh até ureueng syik. Ureueng agam, meunyoe droeneuh na peurumoh, keumudian dikheun lé peurumoh, itheun hai bi beulanja keu ureueng syik droeneuh, nyan peurumoh jeuet taleuek ureueng agam. Peugah bak droeneuh. Ureueng inong beusayang keu matuan. Keududukan matuan deungon ma droe teuh saban. Lôn nak tanyong bak droeneuh. Jeuet meukawen ngon matuan? Jeuet kheun I love you ngon yah tuan? Han jeuet. Seulama-lama nyan ma deungon yah. Jangan pernah kau zalimi akan orang tuamu. Selamat iman ketika sakratul maut karena doa mereka. Uroe nyoe geutanyoe berhasil karena doa mereka, kon karena cerdas geutanyoe. Allahumma ja'al ibni jalisan Musa fil jannah, bak saboh lidah ureueng tuha nyang ka mupakok. Ya Allah, neujadikan aneuk agam lôn teumpat tinggai bersama Nabi Allah Musa di dalam syurga. Bèk macam-macam ngon ureueng syik, Teungku. Meunyoe harta ka geuteumé lakèe lé ureueng syik, meunyoe péng ka beuhe geulakèe bak jaroe geutanyoe, nyan péng beureukat. Hai. Itanyoe na beuhe talakèe péng bak ureueng syik? Beuhe. Geutanyoe watèe kana linto teuh, kana dara barô, na beuhe lé ureueng syik lakèe péng bak geutanyoe? Han, Teungku. Watèe tapakat jak u rumoh geutanyoe gohlom teuntèe geujak. Tapi lé geutanyoe tabri harapan janji bak ureueng syik, "Mak, ilôn kuwoe beuh." Mak, dumnoe ka bungkôk lôn peugah bak droeneuh, Teungku. Dumnoe bungkôk mak tapeugah tawoe. Geubeudôh mak geujak tagun sie nyang hawa lé aneuk geuh. Keumudian nyang hawa lé meulintèe geupeuduek geutagun, lheueh geupeuduek mandum-mandum, ipreh geuwoe meulintèe. Tiep-tiep su klakson moto, ban geungieng, "Oh, kon aneuk lôn." Meulintèe gob, geuduek. Troh telepon, "Mak, ilôn han jeuet kuwoe, pakon, na tugas keudeh u Singapura." Geukheun, "Hana peue aneuk meutuwah, nyang peunteng awak kah beujroh beubahgia." Han geupeuweueh até geutanyoe lé ureueng syik. Sakét geutanyoe ka lheueh tapeurasa bandum-bandum nyang kana aneuk. Meunyoe aneuk meulakèe, geutanyoe han tapeureuet su, Teungku. Ilôn aneuk lôn limong boh, saboh mai. Dah hana reuncana keuneuk kawén saboh teuk. Beubeutôi kupeugah, han deuek kupeugah beuh. Rahasia nyan kupeugah han deuek. Pakon hana meukawen Teungku, eunteuk kupeugah. Hai! Limong boh aneuk uroe nyoe gohlom jitelepon, "Abah, ilôn ka abéh péng," awai lam utak geutanyoe teubiet. Asai ka uroe Jumat teuingat teuh, aneuk lôn peue pajoh hidayah. Ka nyoe? Na teuingat neubi? Teuingat teuh keu aneuk. Hebat bak dayah Al-Muslimun dua boh. Teuingat teuh lam sakét, "Abah, ilôn sakét." Teungoh malam, hék tapeudeb moto tajak tueng aneuk teuh, tajak jingeuk. Nyan ureueng syiek keu aneuk, ka lheueh lôn rasa. Bak saboh nyamok poma meulet-let, bak saboh pijet poma meujaga. Keudroe teuh tatheun lôn peugah bak droeneuh. Kadang-kadang hawa teusilop barô han tabloe, ikheun lé aneuk hawa langsong tabloe. Bèk peugah ngon aneuk, tapi balas budi seorang anak bagaimana ke kita. Watèe rayeuk aneuk meutuwah nyan na teuingat keu geutanyoe. Watèe tajak tapeugah, "Hai ma, hai nyak," that meukrot-krot, teuôt keunoe keunoe peugah pih. Tatem kheun, "Idroeneuh mak, ata neupajoh keureupuk mulieng, bak-bak mulieng neupajoh." Padahai geuyue bloe bak reumatik hana le 10 ribèe sagai. Tapi tanyoe meujuta-juta tapabéh péng, ikheun lé aneuk, "Abah, ilôn hawa keu iPhone." Tameujanji tabloe 3 juta, 10 juta, 5 juta iPhone tabloe keu aneuk. Hawa keu Honda ilôn abah, tabloe. Tapi kadang-kadang ma hideh bak rumoh sidroe geuduek. Hantom peureunah 12 boh aneuk jak kunjong keudeh. Hantom peureunah ibi beulanja keu ma. Hantom peureunah ikira. Beungoh uroe raya hana teuingat ijak bak kubu, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Han beureukat raseuki lôn peugah bak droeneuh ureueng agam dan ureueng inong mandum. Keutika aleuh neuseumayang hana neubaca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Itu keuzaliman. Nyoe ilustrasi lôn peugah ataupun cerita. Meunyoe geutanyoe tawoe bak ureueng syiek, laba teuh. Meunyoe ureueng syiek jak bak geutanyoe, rugoe. Nyoe kan? Neungieng deungoe. Nyang peureulèe lôn nak tanyong, aneuk takandong nyan peue laba peue rugoe? Ka hamil sikureueng buleuen lam pruet. Meunyoe tabiet takira rugoe deungoe hana laba. Nyang peugöt aneuk nyan laba droe teuh cit. Untông bak watèe maté na tadidik, meunyoe tan tadidik dari phôn lam pruet teuh. Ha? Buleuen phôn, lé buleuen phôn ngon manyak nyan. Keu enggak? Watèe ka rayeuk pruet 3 buleuen, watèe taneuéh, meunyoe tagom droe teuh taculok ulèe u yup meujungka aki. Meunyoe tapeurapat aki meujungka ulèe, nyang teungeut han paih lé. Ka 8 buleuen taéh linteung, pam lé peuduek bak pruet. Han jaga han paih lé ju. Dari phôn lé geutanyoe rugoe, ka gadôh gadih tilèe ngon ayah. Alèh nyan sikureueng buleuen ka tapeulahé jih. Ka hé keunoe donya. Ka troh keunoe donya hana éh lé ma malam. Dima hana éh lé malam jaga-jaga aneuk, pampers aneuk teungoh malam. Peue nyang teuoh peugah teungku na aneuk bak ilôn. Lôn ngieng buet umi rumoh, pampers, pampers, pampers aneuk teungoh malam. Alèh nyan ka rayeuk aneuk ka itamong TK, ka lom. Bloe bajèe TK nyang intat-intat aneuk miet. Nak bèk lé, na laba teuh. Peue rugoe peue laba ilèe? Neusok laju rugoe. Hana laba ngon aneuk rugoe. Umu teutuha, beureukoh hantom peureunah tangieng blang, watèe ka na jih ka tajak u blang. Ka. Alèh nyan ka tamat SMP, ka tamat SD, ka ijak sikula SMP. Ijak sikula SMP, ka tabloe bajèe, ka tabi jajan tiep beungoh. Keudroe teuh hana péng keu jih teutap beuna. Bèk bangai sajan nyoe. Nyoe ureueng syiek aneuk meutuah. Alèh nyan aneuk ka SMA, ka tabloe pakaian lom. Rata lungkiek tajak meudahoe bak ureueng iteunak lé gob, hana malèe teuh deumi keu aneuk. Iteunak gob, taék bak u gob, talakèe kadang-kadang tatem ceumeucue deumi keu aneuk bèk malèe lam kawan. Rugoe peue laba? Neuseuôt rugoe hana peue, eunteuk tajaweueb. Rugoe! Alèh nyan ka rayeuk ka ijak kuliah, meunyoe keudoktoran 12 boh, peuet boh Pajero. Meunyoe ijak sikula spesialis keudoktoran dua boh Pajero. Pajero saboh 700 juta, dua boh 1 miliar 200 juta. Spesialis. Alèh meukawen na teuingat geutanyoe tan. Meunyoe hana tadidik. Ka, kon karena pendidikan tinggi aneuk teuingat geutanyoe, karena ituri Tuhan. Tho peuturi, ma ngon yah hai. Yah hai peuturi. Alèh nyan ka tamat sikula, ka ijak kuliah. Ban na kuliah ka meucuek-cuek, ka na cuek saboh. Alèh nyan ka tapeukawen, tasie lom leumo 12 boh. Rugoe peue laba? Rugoe. Ka mutang lom ngon ureueng. Ka na cucoe-cucoe utang lom bayeue. Malèe teuh Tuhan, malèe. Alèh nyan ban ka na cucoe, icok cucoe, ijok bak nyoe jijak keureuja nyang honor. Ka lom, geutanyoe meukeubin-keubin rugoe sabe. Pajan laba aneuk, Teungku? Pajan laba aneuk? Laba aneuk meunyoe tatem didik tapeuturi Tuhan. Watèe maté geutanyoe, meudoa geutanyoe, nyang keunyan laba. Laba aneuk tatiek modal keudroe tadidik. Meunyoe aneuk lagèe aneuk peluru, hana laba, rugoe. Tapi geutanyoe keu aneuk teutap laba aneuk. Contoh, lôn siuroe lôn woe Simpang Ulim, asli lôn Simpang Ulim. Watèe lôn woe Simpang Ulim, lôn puwoe aneuk limong boh. Ubit-ubit watèe nyan, lôn puwoe umi sidroe. Lôn ék moto troh keudéh Simpang Ulim, lôn puwoe makanan bu, alèh nyan lôn puwoe eungkôt asam keueung dan udeueng, ureueng tuha keu nyan hawa geuh. Mamak hana lé tsunami Banda Aceh, 2005. Abu sagai mantong na. Jadi, watèe lagèe nyan lôn puwoe teuk keudéh. Nyang peureulèe lôn nak peugah, lôn modal keu gobnyan 120 ribèe sagai. Eungkôt gabu 60 ribèe, udeueng 50 ribèe, breueh 10 ribèe, 120 ribèe. Ka. Lôn ék moto, lôn woe Simpang Ulim. Hana keudayang sapeue, ka kawoe nyak ka. Ha, ka kawoe, ka. Cerita-cerita teuk, peugah-peugah haba, bu pajoh, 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 bu, pajoh, bu, lôn kheun, "Abu, lôn nak woe na acara dakwah lom." "Mangkat woe ju." "Nyo." Geutamong u dalam, geucok péng 100 ribèe. Geujok bak aneuk agam lôn nyang tuha. "Nyoe ka bagi-bagi ngon adoe keuh." Nyang peureulèe lôn tanyong, padum teuk modal lôn bak nyan. Lôn puwoe 120. Geujok bak jaroe aneuk lôn 100 ribèe, geubagi-bagi 20 ribèe sapo, sabab limong nyan. Padum teuk modal lôn bak gobnyan tinggai? 20. Nyoe ingat, 20. Alèh nyan geutanyong, "Na u ikah idéh Bayu?" "Pane u Bayu ilèe, ka abéh lôn koh meunoe lôn peugöt rumoh." Geucok boh u 30 boh geutiek lam moto. Geutanyong lom, "Kaseb?" "Hai Kaseb ka bunoe, ka meunyan seb, bak u geuculok lam moto." "Bak u geuculok lam moto." Nyan ban ureueng chik geutanyoe, bak u geuculok. Ka, saboh u 1000, 30 boh u 30 ribèe. Nyang peureulèe tanyong padum laba? 10 kan? 10 ribèe. Na breueh ma ikah idéh? "Boh pané breueh, Abu," geupeugah. "Hana tajak u blang." Geucok breueh ban panen dua boh sak, 150 saboh sak, dua boh sak 300, padum laba? Padum laba? Laba 310 ribèe. Tawoe bak ureueng chik hana rugoe. Meunyoe maté aneuk na keunong hak pusaka droeneuh? Hana. Adak na keunong bèk crèk bèk ôk. Meunyoe meuninggai droeneuh ureueng agam na neubloe tanoh ban saboh gampông Bunyot, ék na manfaat na laba aneuk? Sampoe maté yah na laba keu aneuk. Di aneuk teubleuet aneuk mata rugoe yah. Nyang keujeuet nyang peureulèe lôn peugah, ureueng chik nyoe mahligai dan berlian yang sangat berharga. Bèk neupeuweueh até ureueng chik. Meunyoe ka beuhe geulakèe péng bak geutanyoe, nyan péng beureukat. Péng ka memiliki keberkahan. Nyoe keunyoe jalan tamong syurga dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah kau zalimi orang tuamu, karena mereka adalah pintu menuju syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yang kedua, hareuem com bèe syurga ureueng agam. Nyoe lôn peugah keu ureueng agam ilèe, teuk barô keu ureueng inong. Dan hareuem tamong lam syurga ureueng agam apabila hana tadidik aneuk. Saboh cuntoh, sidroe ureueng agam geumeukawen di Bunyot, aneuk geuh limong boh. Alèh nyan geucre. Alèh geucre geukeubah aneuk bak mantan peurumoh. Alheueh nyan geubeurangkat keudeh u Banda Aceh geumeukawen saboh teuk, aneuëk limong boh teuk ideh. Padum ka aneuëk? Padum boh ma? Dua. Alheueh nyan geubeurangkat keudeh u Langsa, geumeukawen ngon Jawa tran, geutran lom limong boh teuk ideh. Padum ka? 15. Alheueh nyan geubeurangkat lom keudeh u Medan, geumeukawen ngon Batak Medan, limong boh teuk. Padum boh aneuëk? Padum boh ma? Peuet boh ma jih 20 boh aneuëk. Tugaih peue? Jaga-jaga Ronaldo gobnyan. Jaga-jaga Messi keudroe. Hana geudidik aneuëk, hana geukira nafakah keu aneuëk. Ibeudôh mantan peurumoh ijak u blang. Ibi bu aneuëk geutanyoe. Ibeudôh mantan peurumoh jak sek sawét teungku. Jak sek geutah ibi bu keu aneuëk geutanyoe. Ureuëng agam meutuwah droeneueh zalém, hana neukira beulanja keu aneuëk, hana neukira nafakah keu aneuëk. Tuha mantan peurumoh droeneueh tok gara-gara neuyue bi bu aneuëk droeneueh. Zalém ureuëng agam meutuwah eu. Bék na reuncana tamong syeuruga. Ék u haji keudeh, "Labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, neutueng lôn sibagai hamba droeneueh." Geusah malaikat. 20 boh apa? 20 boh. 20 boh hana takira nafakah aneuëk teuh. Cukôp le ureuëng agam uroe nyoe lagée nyan. Lôn peugah bak droeneueh, hana lôn meukawen kon kareuna yo lôn keu umi, ikée hana yo keu ureuëng inong. Hana yo lôn. Dan kon kareuna sayang keu umi, kon. Hana sayang ku. Pih jeuet neupeugah hana sayang teungku, gobnyan tamong syeuruga ngon ridha lôn. Droeneueh ureuëng inong tamong syeuruga ngon ridha linto. Nyan peue nyan? Oh. Oke, nak coba batée rom teuh lôn meuthangkot. Hai! Ureuëng inong tamong syeuruga ngon ridha linto. Kamoe tamong syeuruga ngon didik aneuëk, ngon rawat aneuëk. Ureuëng inong wajéb seutia, hareuem cemburu. Cok liah. Nyoe deungoe beugöt bék beungéh-beungéh. Nyan duek aju beumeuleukab beulagée na lém bak bungong. Keunak surah beugöt malam nyoe. Ureuëng inong wajéb seutia, hareuem cemburu. Ureuëng agam wajéb tanggong jaweueb, wajéb cemburu. Awak that ka teungku? Bék neujak tuntot bak ureuëng agam seutia, salah ubat. Droeneueh bang beuseutia keu lôn. Meuduek di rumoh seutia that. Duek di rumoh. Blah deh tueng pakok, tuot, wa tuot, blah noe wa tuot. Droeneueh bang na seutia keu lôn. Sép seutia ku kah. Sép sayang ku kah lôn dek. Mai kah dek na sayang keu lôn, sayang ku. Uroe ka poh 2 bang ka deuk teuh. Man pat bu, hana tamita-mita sabab seutia dua teuh. Neukab ulée teuôt lôn bang. Ibeudôh lé ilôn puteuka ukat, neukakab ulée teuôt lôn, meukakab ulée teuôt inan. Neupike. Hanya watée ka hawa rukok, bipéng bée, bloe tok. Han keumah. Ureuëng agam wajéb tanggong jaweueb. Puwoe eungkot cok uroe, puwoe breueh cok uroe i magun, i peurumoh. Rutin i puwoe, peue tanggong jaweueb peue seutia nyan. Tanggong jaweueb deuh seutia ureuëng agam. Alheuh nyan sigoe-goe ureuëng agam payah jak peumaén peurumoh, pudeb honda inoe bunyot, ba keudeh Bireuen jak peuwét-wét kota Bireuen. Dua goe minggu sigoe ba keudeh, bah hantom ngieng kota Bireuen pih. Itanyong peue lingkaran nyan bang. Jih keudeh u Banda Aceh hai bang ai. Keudeh u Medan. Hana ton meuteubiet, pane kudoh. Alheuh nyan lewat rak bakso tatanyong, "Bang, peue ta bulat-bulat lam rak nyan?" "Nyan bang ai bakso na." Ah, kupike lôn boh rom-rom ka lheueh balek ngon u. Ék meunan tapeubang ai peurumoh, desya teuh. Beuna seunek sigoe-goe. Alheuh nyan sithon sigoe pudeb honda, ba keudeh u ujong blang keudeh jak peungieng laôt bakat. Jak bi makanan-makanan, jak bi satia-satia paléh sigoe-goe. Ban tuoh meukab pih. Huh? Nyan tanggong jaweueb. Kon seutia. Ka. Maka lé ureuëng agam bunoe kon hana geubi nafakah keu peurumoh. Oh, keu aneuëk keuh. Hana kira beulanja, hana sapeue. Meunyoe geutanyoe ureuëng agam taneuk taubat, wajéb lakée meu'ah bak peurumoh. Dek, bak mantan peurumoh, "Kapeumeu'ah desya lôn, Dek, beuh, nyang beulanja hana kukira baroe jih keu kah. Aneuëk lôn ka kapeurayeuk jih kah," ikheun lé mantan peurumoh. "Han kupeumeu'ah. Tunggu saya di atas jembatan Siratal Mustaqim." Payah preh. Kon mudah-mudah. Lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh umu 25 thon ka icre lakoe miseue. Lakoe sembren. Ka. Kon ka icre lakoe. Watée icre linto neuh umu 25 thon, na ureuëng agam laén jak bak droeneuh, ikeubah aneuëk mantan lakoe dua boh. Ikheun lé lakoe nyang barô, calon linto barô, "Ilôn, Dek, kutem meukawen ngon kah. Kuba waji, alèh nyan kupeugöt rumoh. Alèh nyan kah seunang." Itanyoe meugalak teuh. "Tapi syarat, Dek, ilôn han kutueng aneuëk nyang na bak kah." Kira-kira neutem peue han? Setuju? Han. Ka saboh. Pertanyaan nyang keudua, kira-kira na gét akai ureuëng agam nyan peue hana? Jak beuet. Peue pasai lé ureuëng agam nyan jak bi bu aneuëk gob? Bék gara-gara neupeutimang aneuëk nyoe, tuha ni na deh teuma jak ngon suci peutimang agama, neucok aneuëk neurom ateueh yah. Sayang di teungku nyang keunan bak lheueh kurina ureuëng agam. Ya duek ureuëng, hai. Ureuëng inong nafsu padum boh? Sikureueng. Akai padum? Saboh. Nyang keujeuet si akai keunong beungeut sabe. Ureuëng agam padum boh akai? Sikureueng leubeh akai keunong beungeut sabe awak droeneuh. Nafsu saboh. Soe brat lasa? Awak agam. Malée ureuëng inong rayeuk. Kasih sayang rayeuk ureuëng inong. Neungieng ureuëng inong geujaga aneuëk beuh. Oh, ka rhot nyoe droe. Neungieng ureuëng inong geujaga aneuëk. Watée geujaga aneuëk lé ureuëng inong, seulamat. Teungoh malam geupok-pok deh, geutakée ék aneuëk kan. "Mak, keu ék, keu pruet ku, na takée ék nyak." Watée ngon mai geusimak, geukato-kato ju ék, kato geupru, geucupé bak pruet, geupru bak punggong, geucilek lé bak punggong, geuciom lé na. Sayang keu aneuëk, meunyoe takubah ngon ayah, hana treb. Nanti kan jak beuet. Nyoe ayah, kubah sinyak siat, jeuet, hana masalah. Kubah sinyak i rumoh. Aleuh kubah sinyak i rumoh ikheun, "Yah, sakét pruet ku." Dah katu ék na keudeungoe. "Ék pruet, nyang on peugah, nyoe." Dah katu ék. "Sang nyoe ka sakét ék ku yah." Keunoe jak. Hok kujak, dong. Peurunoe teuk doa bék sakét ék keunan. Keunan sakét ék. Kheun, nyoe ulée, nyoe punggong. Kheun ju, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong, nyoe ulée, nyoe punggong. Yah, nyoe ka jeuet keu ulée goe. Ka jeuet keu nyoe punggong. Ka kheun laju ngon meusa ék lam gudok goe. Meunyoe tinggai ngon yah, meusa ék lam gudok goe baroe. Meunyoe tinggai ngon ma, iba ingieng ma, "Ma, oh!" Sigoe ngon hôi, sigoe ngon ék teubiet. Ingieng ma teubiet ék, ingieng yah meusa ék. Tanyoe ureuëng agam ubeuet bacut. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Ubeuet bacut kasih sayang nyan. Maka seulamat aneuëk bak ureuëng inong. Nyang keujeuet kan. Meunyoe hana neukira beulanja keu aneuëk, dosa ureuëng agam dua. Bék cuba-cuba tamong syeuruga neuzalimi aneuëk neuh. Hana neujok peundidikan aneuëk, droeneuh ureuëng inong ngon rida kamoe tamong syeuruga. Nyan ngieng kasih sayang. Kunci tamong syeuruga ureuëng inong ngon kasih sayang. Nah, doh. Saboh glah ié, saboh glah ié. Saboh glah ié neuseudia keu linto, nyan lagée neuibadah sithon lam musala hana minah-minah. Ci tunyok jaroe nyoe pat dua boh tumpok. Soe nyang na ék duek lam musala sithon hana minah-minah, na barang lam kawan nyoe? Pat ikot. Lé awak tanyong nyan saban cit. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Allahumma lantas jalan, lantas jalan. Kon tasalam lé bak plueng. Hana meuteumé buah bak droeneuh. Tapi, meurumpok pahala sithon lam musala, saboh glah ié neubi keu linto. Bék lé tapeugah nyan, Teungku. Traweh mantong karat-karat. Tanyong lom, soe imeum malam nyoe? Teungku Pulen, bereh, el lhèe reutôh. Dari Bireuen iteugon, u Batoh piôh. Malam singoh soe Teungku Pulen, han keumah. Ngek, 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 inan. Han keumah. Alèh nyan geuneuk kah. Kah salat tarawih aju. Salat tarawih rahimakumullah, ilam qadir. Di qadir nyang na deuh lagèe bak ujong. Ka, dong keu imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Alamin nyang beutôi. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sami Allahu, Allahu Akbar. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullah. Ka nyak, ka, ka. Fadlan minallah. Fadlan minallahi wa na'mih. Wa maghfiratan wa rahmih. Ka wa rahmih, wa rahmih jih nan. Kan fadlan minallah wa na'mih nyak, wa ni'mah ka kheun. Wa maghfiratan wa rahmah. Pakon bak meukarat-karat that. Nyan bèk lé tapeugah peulaén. Siteungoh jeuem beuleueh seumayang. Pulang sibuk sithon taduek lam musala ék duek. Han. Fadilah sithon meurumpok pahala neutueng. Hai. Saboh glah ié sithon. Dua boh glah ié. Lhèe boh glah ié. 3 thon. Ban geuwoe linto, ban geungieng lhèe boh glah. Hai lhèe boh glah geuh, 3 thon bang. 3 thon. Peue 3 thon? 3 thon. Meunyoe peureulèe beuleu, neuboh lam drom. Ho neuba, neupeuék keudeh lam kama. Meunyoe biet saboh hana seumayang, drom nyan jiwat teuh aku. Pibèk dah jan. Nyang geukra mantong. Saboh glah ié sithon. Nyoe hana sayang di linto tu bak trak geuh akai. Bang geuwoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ka neuwoe?" "Ka." Beng, beng, beng. Apa lé ka maté dia? Bantuh kan? Na ié saboh glah. Likot jak nyoe. Jak ureueng agam nyoe likot, ngek, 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 bang ngieng lam dispenser pitan. Dispenser meunoe kan? Nyang meunoe dispenser? Bèk lé, na beda ureueng Aceh awai ngon ureueng Aceh jinoe? Hi hana beda, meunyoe akai ka beda. Ureueng Aceh awai lôn peugah bak droeneuh kan, nyoe ka teulat beutôi-beutôi bagi lé. Ureueng Aceh awai na guci rumoh. Na, nyan guci nyan geupeugöt dari tanoh. Nyan geuboh ie ubit, ibit geukheun. Ie lamon geuboh keunan. Singoh beungoh geumeurupah-rupah geujak cok ie ulèe ie. Pakon ubat. Na keumeun teungku hana lé, sabab geuboh lam guci. Nyang peureulèe lôn tanyong, meunyoe lam guci geuboh ie lon pat iduek? Bak punggong kan? Watèe geucrông, peue lon ilèe geucrông, peue ie ilèe geujieb? Ie, maka lam ulèe ureueng Aceh awai gleh mandum-mandum hana lon. Beudôh ureueng Aceh jinoe. Geuculok lam dispenser gurèe. Kangka. Ulèe ho. Oyo. Lon pat. Watèe geubuka, peue lon ilèe geujieb, peue ie. Geujieb lam ulèe ureueng Aceh awai jinoe meulon bandum gurèe. Meunyoe jeuet kontraktor neungieng teuk, neujak dari hinoe sampoe troh u Bayu, nyoe teuga neuplueng moto, ibeudôh peugumbong bang binoe, pakon lon lam ulèe kontraktor tu. Tapeuék keu dewan, hana lheueh-lheueh jalan. Lon lam ulèe. Neupiléh kèe. Neutanyong padum ôn lon lam ulèe. Hah? Alèh nyan ureueng Aceh awai ngon ureueng Aceh jinoe beda. WC ureueng Aceh awai pat. Bak tak dak teukiek. Ho geujak. Keudeh bak u rubah. Lup. Geubalap. Hai teumé teubiet darah lam reumbong tu. Dah hantom geucom ék. Di ureueng Aceh jinoe meunyoe sakét ho geujak. Lam WC, pat WC? Dalam. Tak brat sakét ék. Geutamong ju dalam. U dalam ho geujak teungku, lam kama. Troh lam kama geujak troh ék. Lam kama bèk ék. Nyang geuék deungon. Akai geuék deungon gadoh com-com ék. Dan tapeurunoe, "Innahu kana tawwaba." Ulang wah. Geuulang lé wa. Ataupun geuulang lé ka. Ulang ka. "Innahu kawat tembaga." Peue jeuet kawat tembaga lam Quran? Pakon? Lam ulèe bèk ék. Hana galak teuka kama. Meunyoe lam ulée keuji. Maka tatamong lam WC geupeugah kan. Watée tatamong lam WC, nyan geuyue pakai, geuyue tôb ulée. Meunyoe bit hana kupiah, meunyoe bit hana jilbab, brat that sakét ék neuh. Na i luweue dalam ureueng inong kan, neuculok lam ulée neujak nyoe tu. Ka lagée Spiderman, hana peue-peue. Pakon, jeuet keu teumpat ibadah tatôb buet nyang keuji. Ka, halo. Geuwoe linto meunoe bang geungieng hana ié geujak u likot lam dispenser pitan. Alèh nyan geujak keudeh lam, apa nan, lam kanot pitan. Hana. Alèh nyan geujak keudeh bak kulah, na ié lam kulah, tapi hana batée. Hana batée. Bak grah geudat-dat geuwoe meunoe geuculok ju babah lam kulah, klub, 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 geujép. Iwoe aneuk nyang maén. Jih pih cukôp grah, bai balak teukeupak. "Mak, oh!" Ugam. Leumo kai tamong lam rumoh. Kon leumo nyang punggong yah deungon jép ié. Lagée nyan dah beulaku lakoe. Dah jan. Jan tamong syeuruga bèk yo na. Lagée jeuet lôn peugah bak droeneuh, sifeuet ureueng inong na padum-padum macam. Adak ureueng agam pih na. Salah saboh sifeuet ureueng inong sifeuet uleue. Aléh meu-uet, iduek i keudiphi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Na bu dek saboh pingan. Keudeh u likot, catok bak ulée nyan. Nyan sifeuet uleue buah baroe. Khieng maté, khoh maté bèe. Watée peuleueh nafah kok khieng, pakon? Lam pruet hana itoe-toe ék bak ié. Ya? Alèh nyan na sifeuet kalai jengking. Asai ka cok uroe jak oleh nyang tit, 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 talungkir tarumoh jak, ka jak beuet. Hana jak beuet jih. Trét keunoe, trét keudeh, ngék keunoe, ngék keudeh. Sifeuet bu hana cit. Iduek keu kacah hana minah-minah. Icét droe, hana lheueh-lheueh inan. Iboh hana lheueh-lheueh. Watée teubiet bajée mirah dari ateueh sampoe trok yub. Teutangieng meutumpom geutanyoe. Hana. Maka nyang keudua peue bunoe syarat tamong syeuruga? Nyang keudua syarat tamong syeuruga ureueng inong, bu saboh pingan tahidang keu suami lagée ta-umrah 10 goe. Lhée boh pingan, 30 goe, peuet boh pingan, 40 goe. Teungku le that pingan meusiseu ateueh meja eunteuk ipike khauri, neuboh ju bumbu ueb lagée boh manok keumarom inan. Hai le that gadek butamah buek, lhée boh pingan bang. Man pih jeuet le that, lhée boh pingan kupeusapat sigoe neupajoh ju. Miseue teungku lheueh taboh ié hana geujieb, teutab kana pahala. Nyan syarat ureueng inong tamong syeuruga. Tanyoe ureueng agam, poh wéh-wéh, poh soh-soh tamong syeuruga apabila tazalimi aneuk peurumoh teuh. Sebagai peunutôp, biôk teuk lôn nak peugah bak droeneuh. Nyang keuselanjutnya, neudeungoe mantong 15 minét teuk bah. 15 minét teuk, hana treb lé. Nyoe su ka gadôh ju-ju, lheueh peue keujadian nyoe. Nyang keuselanjutnya, keubeurhasilan peujuangan Nabi Muhammad hantom peureunah geupeuzalém gob. Alheueh nyan, Nabi Muhammad hantom peureunah geumeuudeb meukeulompok. Ureueng jahiliyah meuploh-ploh thon udeb meukeulompok han beurhasil. Tapi geupeuudeb Nabi Muhammad ureueng dalam beurjamaah. Jamaah salat lima waktu dan jamaah majlis taklim. Mi, ayah sekalian, adék-adék lôn bandum aneuk muda. Meunyoe lam gampông ka udeb keulompok, teutab nanggroe nyan han göt. Nyan neupatéh. Nabi Muhammad seumangat dalam beujuang na Abu Lahab ngon Abu Jahai di Arab. Dan hana geujak pasang pikeran keu Abu Lahab nyan, susah geuh. Nyang geupiléh peujuangan untuk keubeurhasilan geutanyoe. Maka geusyik Teungku Imum gurée mandum-mandum, meunyoe na wali murit iteunak droeneuh nyan seuni Teungku. Neuanggab laju nyan peujuangan. Bék weueh neuh. Iteunak geusyik seuni. Asai ateueh nama hana neupajoh hana masalah. Hana masalah. Tuha peuet iteunak, apabila hana neupajoh hana masalah. Nyang penting keureuja nyata, transparan cara keureuja. Gara-gara péng BLT nyan, gara-gara péng Jokowi jok nyan, bandum-bandum gabuk ureueng lam gampông kon. Péng hana masalah, ulée cit ka meulon. Ulée cit hana gét lé geutanyoe gadôh tampake lam gampông. Maka geutanyoe bék udeb meukeulompok. Peujuangan Nabi Muhammad hana geumeudeb keulompok. Sebagai peunutôp, mi, untuk tatamong lam syeuruga Allah beuna taubatan nasuha. Lôn ulang tiga teuk. Taubatan nasuha. Syarat taubat nasuha sebagai peunutôp. Nyang peurtama, buet nyang ka tapeubuet maksiet, lakée meuáh bak Allah. Saboh. Nyang keudua, han taulang lé buet nyan. Nyang keulhée lé geutanyoe, buet nyang ka tapeubuet nyan bék na cita-cita untuk taulang lom. Lhée boh tobat deungon Allah. Ka. Desya zina nyang meunyangkot ngon soe? Ngon Allah. Cara tobat desya zina, lakée amphon bak Allah taubatan nasuha. Hana payah lakée meuáh bak lakoe. Geutanyoe miseue ka lheueh tameuzina ngon ureuëng agam laén. Bang. Oh, dek. Lakée meuáh beuh. Peue tameuáh? Ilôn ka lheueh kumeuzina ngon cewek awai. Ék neujak peugah parang tumpôi tajam nyan. Hana payah neujak peugah. Pajan beurlaku huköm rajam keutika umum ka jiteupeue. Nyang keudua, desya minum arak. Desya minum arak, nyan desya nyan meunyangkot hubungan deungon Allah. Piep bakong, piep cimeng, keumudian pakek sabé, peumakai, nyan lakée amphon bak Allah. Adapun desya peungedar narkoba, ureuëng nyang peubloe barang-barang hareuem, nyan lakée amphon bak manusia, lakée meuáh bak manusia. Nyan meunyoe desya edar, meunyoe peumakée, lakée amphon bak Allah. Nyang keulhée, desya tinggai seumayang. Desya tinggai seumayang 3 thon nyang ka u likot, peurtanyaan, na wajéb qadha? Neuseuôt mi. Na wajéb qadha? Desya seumayang nyang ka u likot, desya tinggai seumayang nyang ka u likot, peundapat ulama jumhur wajéb qadha. Ka nyoe? Watée wajéb qadha, na payah iéleumé? Payah. Meunyoe desya zina na payah qadha? Na reuncana meuzina lom qadha? Hana. Meunyoe seumbahyang wajéb qadha. Watée taqadha seumbahyang nyan wajéb beuna iéleumé. Saboh ceurita. Dalam saboh ceurita sidroe ureuëng abét tinggai hideh di ateueh gunong. Nyoe neupeutheun bék neuwoe biôk teuk. Aleuh nyoe tawoe beusama-sama, dak ilôn bék kutran lé su nyoe. Tapi peureulée peugah cit. Sidroe ureuëng ahli ibadah geuseumayang hideh, geuibadah hideh di ateueh gunong. 50 thon ka geuibadah di ateueh gunong geurudong. Bak siuroe teuingat geuh keunoe u Bireuen, geutreun geunak ngieng kota Bireuen. Watée geungieng kota Bireuen, geungieng teuk sidroe ureuëng agam, cukôp khieng bée, bau nyang sangat meunyengat, pakaiannya leusuh. Igawaknyan seureuban lhée goe palét bak ulée geuh. Geutôb idong, geujak aju. Aleuh nyan dilikot na Iblih. Padum goe palét seureuban Teungku? Nam goe palét. Soe le palét seureuban ahli ibadah ngon Iblih? Le palét Iblih. Ka. Ikheun lé Iblih, ka kuteumé apa agam nyan. Ahli ibadah. Aleuh nyan ijak aju Iblih bi saleuem, "Assalamualaikum." Iblih jeuet bi saleuem? Jeuet. Iblih baca Quran dari likot jeuet. Tatuléh bismillah bak pintoe rumoh. Hana tabaca, jeuet tamong Iblih? Jeuet. Bak nyoe. Quran na tijik-tijik. Han jeuet tamong Iblih, hana peue bak nyoe. Meunyoe neubaca baru han jeuet tamong, baru Iblih han jeuet beungon tanyoe. Ka. Jadi bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn ahli ibadah," kheun lé Iblih. "Maka peci nyoe simbol kupeugah bak droeneuh. Nyoe ridak. Ridak nyoe simbol. Bék ka meuridak neupike ka nyoe mandum. Kon cit. Ijak di ridak nyoe meureudoh likot icok lé awak nyoe i bahu. Meunyoe akai dah hana göt teungku. Nyoe ridak nyoe simbol, peci nyoe simbol. Meunyoe pakek peci lagée nyoe peue hi? Kon hi awak meunang judi teungku. Meunyoe hana upakek peue hi? Hi preman. Ka ya? Pat nyang göt ureuëng, kon bak peci ngon bak ridak, tapi bak até nyang göt. Iblih mantong ipakek padum goe palét? Nam goe palét. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn ahli ibadah." "Pat droeneuh?" "Ilôn di ateueh pucak gunong jih, droeneuh yub bacut." "Oh. Jadi peue na teuma?" "Lôn ngieng droeneuh bunoe kon?" neutôb idông watée lewat ureuëng. Pakon? Hai kutubée bée, khieng that bée. Khieng that bée. Kan ka? Khieng that bée, hai kutubée lôn. Jadi kiban cara teuma? Nyai droeneuh ka desya. Nyan desya droeneuh han tubée bée gob, bée khieng gob. Nyan ibadah 50 thon di ateueh gunong ka bateue kheun lé Iblih. Ka susah meugeuduek teuh. Geuduek lé ahli ibadah nyan susah that-that. Jadi bak watée meunan geukheun teuk na solusi. Meunyoe bak Iblih dumpeue na solusi. Meunyoe bak pancuri na solusi, bak yo ni. Na solusi. Na solusi. Peue ta solusi? Solusi jih neuék keudeh u gunong, neucok tikoh gunong saboh neugantung bak takue. Alheuh nyan keupeue? Neupoh beumaté beubée bangké. Neuseumbahyang seulama udeb neugantung tikoh. Abéh tikoh nyan neupoh laén. Alheuh nyan neugantung bak tikoh, neugantung bak takue neuh tikoh nyan sabe-sabe lam ibadah. Nyang peureulée lôn nak tanyong bak droeneuh. Meunyoe lagée nyan keujadian ateueh droeneuh, neutem gantung tikoh bak takue neuh? Neutem, neutem. Han, soe seuôt han? Ureuëng na iéleumé. Meunyoe ureuëng hana iéleumé, hana itôh seuôt. Teutap igantung tikoh lagée Teungku Abét nyan. Jinoe han tatem gantung tikoh bak takue teuh. Iék lam thong mantong jak seumayang. Iék lam luweue. Jak seumayang, Allahu Akbar. Geukheun malaikat, iék apa? Iék lam luweue. Ya. Alheuh nyan lom eungkot geupuwoe linto teuh. Gét geupuwoe eungkot linto gleh keudeh geumita leupeuet-leupeuet keudeh troh u rumoh, hana tateu'oh meusuci. Tacok eungkot, darah mantong mak tuleueng eungkot, tatagun. Meuapah-apah tatagun. Pajoh lé aneuk, pajoh bangké, nyoe bangké tikoh bukon? Bangké tikoh, ié mustakmal hana tateu'oh. Ié mustakmal hana tateu'oh, sapeue-sapeue hana tateu'oh, tak seumayang. Na sah seumayang? Hana. Maka seumayang nyang takaba, meunyoe hana iéleumé, gohlom taubatan nasuha. Bék pangkak-angkak droeneuh nyang. Meunyoe hana neubeuet lam gampông, teutab droeneuh nyoe hana meutuléh nan bak pintoe syeuruga. Neuseumayang maksiet, neupajoh makanan maksiet. Uroe nyoe meunyoe gohlom neujak beuet, singoh buka pintoe, pat neudeungoe beuet neujak. Lôn peugah bak droe ureuëng agam, ureuëng inong meunyoe hana geujak beuet, ngon boh gluek nyoe keudeh jak beuet. Peujeuet ka that-that teungku, meunan cara ureuëng agam. Bèk hana beuet. Meunyoe hana beuet lam gampông hana man nanggroe teungku. Meunyoe hana seumayang jamaah lam gampông teutap hana man teungku-teungku sekalian. Nyang keujeuet, pakon han tatem gantung tikoh bak takue, nyang jaweueb ureuëng meuileumé. Iék lam thong mantong, jak bak rumoh gob. Sôk itoken, sôk itoken. Aleuh sôk itoken sakét iék, jak bak mon ya toh iék. Sôk iluweue ék noe lé ureuëng inong. Geutoh di iék, creng, geutoh iék. Lagèe su Honda King. Geutoh iék. Atai geutoh iék, geucok ié dumnoe geurah teuh, puta geurah dumnoe ié. Pu ujong jaroe, pu punggong geurah. Hana, geulek-lek, geulek-lek, geupeureuséh lagèe den-den meu'en ié keunan. Geulek-lek, geulek-lek, geubeudoh, barô geujak geubeudoh. Watèe tangieng, sitoken hana bulut. Puta geurah. Meunyoe kamoe agam jeuet. Meudong jih inoe, keudeh nyang keu lagèe nyan ipo. Creng, keudeh ipo. Iék keudeh kamoe inoe. Rah sagai pat dum iék. Meunyoe dum nan muphom, dum noe umu teuka, peue ka tapeulaku? Taneuk tamong syeuruga teungku. Geupeugah lé Rasulullah, jalan tamong syeuruga ngon ileumé. Meunyoe hana ileumé, han tamong syeuruga. Jalan peuaman gampông teungku ngon ileumé teungku. Göt nanggroe kareuna na seumayang lam gampông. Meunyoe hana seumayang, teutap han göt nanggroe. Meuneupatéh, nyoe kheueh faedah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Woe hinoe beuna faedah peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad ka lheueh tapeugöt warna-warni nyoe, beudoh singoh jak beuet. Bèk lé duek i rumoh. Kheun lom, meunyoe droeneuh peubuet desya teungku dua kali desya. Meunyoe lôn hana sie sabab hana kuat beuet, mantong jeuet tapeugah nyan droeneuh. Ilôn hana sie teungku hana kuat beuet, hana le desya. Meunyoe droeneuh dua kali, dua kali. Igawaknyan meuthon-thon lam desya hana geuteupeue. Lam teungeut keu desya hana geubeuet. Lam jaga keu desya hana geubeuet. Ureuëng nyang paleng embong, ureuëng hana beuet. Jak beuet. Gurèe na mantong bak. Teungku na mantong, jak beuet, nyan salah saboh taubatan nasuha. Meunyoe hana neutobat, meunyoe memang droeneuh gohlom neujak beuet, gohlom rôh dalam taubatan nasuha. Aneuk muda, nyoe neupeugét simbol malam nyoe. Nyoe simbol malam nyoe neupeugét, tapi hakikat jih beuna beuet. Meunyoe na beuet, barô jeuet keu buet. Göt gampông kareuna beuet. Maka geupeugöt nanggroe lé Rasulullah. Geupeukong agama lé Rasulullah ngon dua boh jamaah. Toh jamaah peurtama, jamaah salat lima waktu dan jamaah majlis taklim. Nyoe keusimpulan malam nyoe. Meunyoe kon ngon nyan neupeugöt gampông, teutab han göt. Neumeukat cula calo ureuëng meukat. Neumita péng cula calo, neupeugöt rumoh beuraya ngon peurumoh neuh, ngon linto neupeugöt rumoh, beuraya neupeugöt rumoh. Gohlom teuntée meunyoe hana beuet lam rumoh, lam syeuruga beusama-sama. Baroe jih tamita péng, tameujroh-jroh ngon peurumoh hana tapaké-paké lam donya, tapi lam rumoh nyan kon ureuëng beuet, kon ureuëng lam ridha Allah. Jangan coba-coba geutanyoe menuju syeuruga Allah, murka Allah, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi nyoe keusimpulan. Ka neutuho keusimpulan, syarat taubat beuna beuet. Meunyoe hana beuet, hana taubat. Aneuk muda uroe nyoe hana jak beuet, mantong muda. 60 thon mantong hana tajak beuet, tatem duek i rumoh. 40 thon mantong tatem duek i rumoh hana tajak beuet. Bék peugah droe bahagia. Watée tatamong lam uruek barô tapeugah, "Ya Allah, lôn meurasa meunyeusal." Hinan barô taklik tamoe bak eu talakée woe lam donya. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka sebagai kesimpulan pada malam yang berbahagia nyoe, tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, meunyoe taneuk khém takhém sabe, tapi dakwah nyoe beuna sebagai nilai iéleumé nyang akan tapuwoe. Jadi, iéleumé malam nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh, nyan kheueh keusimpulan lam gampông beuna beuet dan beuna jamaah majlis taklim. Nyoe barô geugalak lé Rasulullah. Hana geuyue jak beuet seunjata uroe nyoe jak muprang, Teungku. Nyang geuyue boh keubodohan dalam udeb geutanyoe, jamaah nyang dirahmati Allah. Ngon mak teupeugöt, ngon peurumoh teupeugöt, ngon aneuk teupeugöt, nyoe keuh nyoe makna memperingati uroe kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nyoe keuh nyoe keusimpulan, göt hana göt peudato malam nyoe, meunyoe neujak ngieng licu, ka lheueh licu bunoe i likot. Neungieng serius pih ka lheueh, neujak deungoe weueh pih ka lheueh bunoe, neujak deungoe lagu pih ka lheueh. Peue nyang kureueng? Nyang kureueng, meunyoe aleueh nyoe hana jak beuet, nyan kureueng, Teungku. Bak lôn hana kureueng, lagu ka na, peue lom. Licu ka na, peue lom lakée. Iéleumé na, peue lom lakée. Saboh teuk peue. Licu, lagu, iéleumé. Seulaweuet pih na bunoe. Nyang hana ground sagai. Tapi hana peue hana ground ikeue droeneuh. Lôn tanyong bak Umi, pakon neutem ngon lôn jameun? Karena kulihat dirimu sebagai mantan santri. Hana kuak ngieng droeneuh ganteng, karena droeneuh ureuëng beuet maka geutem. Lagak sih hana peureulée, nyang penting akhlak beugöt. Kon na, Teungku? Maka ilôn meusti hana lagak lôn peugah lôn nyoe. Bah keudeh. Yang penting di rumah aku dikatakan sebagai Arjunanya. Ha, lôn hana lôn meukawen saboh teuk, karena lôn yo lôn deungon Allah. Gohlom lôn jaweueb bunoe kan? Pakon hana neumeukawen, Teungku? Kon karena sayang keu Umi dan kon karena ilôn yo keu peugöt nyan. Ureuëng agam yo keu peurumoh nyan payah koh jok keu manok keudeh. Tapi pakon hana tameukawen ureuëng agam, tatanggong jaweueb aneuk teuh ék singoh. Ipak ibayu limong boh. Alèh nyan hinoe beunyoe nam limong boh teuh. Tawoe keudeh empat aneuk teuh. Tajak keunoe empat aneuk hai tadidik. Meulimong boh mantong hai ék, maka ilôn sayang ku keudroe ku hai ku teun apui neuraka. Oh, ilôn tunggu em kau, kau aju. Didik aju. Ha. Jadi nyan keuh ilée, mudah-mudahan bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Bék ilée beuet punggong beuet jaroe. Jak beuet punggong ilée. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, neupeuampon desya ureuëng syik kamoe, neusayang keupada ureuëng syik kamoe, ya Allah. Keutika ureuëng syik kamoe hana lé, ya Allah, neutempatkan, neujadikan kuburan saboh keubon daripada keubon syurga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang apui neuraka, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, neujadikan ureuëng syik kamoe teumpat peuistirahatan untuk menunggu akan tibanya hari kiamat, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rabbi, neubri keubeurkahan keupada kamoe, neubuka hati kamoe beujeuet keu sibagai hamba nyang meunuju taubatan nasuha, beuistiqamahkan kamoe dalam majlis ilmu agama, ya Allah, dan istiqamahkan diri kamoe, ya Allah, dalam salat berjamaah, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Jadi kana idin untuk woe, woe cok silop droe bék cok silop gob. Woe ngon lakoe droe bék woe ngon lakoe gob. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.